Lebih sopan kepada orang lain daripada keluarganya sendiri. Apalagi ada orang engka lo lettu na kena caccana, padahal namoja na. Alena pacang nyameng. Apa? Mana kamu cek, Pak? Ada nggak seperti itu, Pak? Ikunta lakinna tamperi, tomapanna di, ma, pagalli kolam, ma, pagalli pecceng, ma, pappakkabaja lampu, ma. Ye kulissengi lakinna narekki tomapanna di, jadi. Padahal kalau kita lihat, lihat kesehariannya, rumah masjid, rumah masjid, rumah masjid, tapi dia masjid apa? Makanya kita, Allah, demi Allah, kata Nabi, itu makkeda alena makessing. Itu makkeda alena mateppe. Tapi hakikat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukurillah. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas samai wal ard, walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun." Sadaqallah. Bapak Ibu, pole ri Kelurahan Loreng, engkai lainna anggota Kelurahan Kasuang, ada dalam kita. Kira-kira kita ada malebbi'na iya tapakkalingi ada pemerintahan atau pemerintah kelurahan, Kabupaten Bone, Kelurahan Loreng, dan hadir pada kesempatan ini guru-guru kami semua, ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu namanya. Terkhusus kepada ibu-ibu sekalian yang alhamdulillah pada kesempatan ini sudah hadir dengan segala persiapan yang sudah ada. Ya. Alhamdulillah, kemarin kita Berikut itu engka poji-poji Puang Allah Ta'ala. Nasaba pappojinna itu Puang Allah Ta'ala, mamasena Puang Allah Ta'ala, meskipun dalam keadaan cuaca seperti ini, teman-teman. Tapi makkedai seddi sahabat, satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pura ditanai seddi sahabat. Makkedai sahabat, "Ya Rasul, kukku bicara isseng aga tanra-tanranna narekko napoji Puang Allah Ta'ala. Aga to tanra-tanranna narekko nacaccaki Puang Allah Ta'ala." Apa kata Nabi pada saat itu? Makkeda Nabitta, "Wahai sahabatku, tanra-tanranna tau ripoji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu engka siddi atanna Puang Allah Ta'ala magampang ladde siruntu riasengnge deceng. Mudah bertemu dengan kebaikan. Dan ketika dia bertemu dengan kebaikan itu, macenning atinna, malemma atinna, pegau yang itu." Alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian, meskipun musim-musim mappake ila ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, musim ini Puang Allah Ta'ala. Tapi yakin dan percaya yang hadir pada kesempatan ini, napalebbi Puang Allah Ta'ala iya appalanna lao ri iman. Jadi, kurang engka sewa-sewa ijama, na iyaro sewa-sewa masussa-sussa. Banyak rintangannya, banyak kesulitannya, maka itu juga Allah memberikan pahala berlipat untuk kita. Yang kedua, aga to naseng tanra-tanranna, wahai Rasulullah, narekko nacaccaki Puang Allah Ta'ala? Aga naseng Nabitta, tanranna tau de' ripoji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau masussa siruntu riasengnge deceng. Mannessa-nessani makkeda, engkani Madina, engkani manre rajin, tapi namongko nasala tiba-tiba. Iya, tiba-tiba. Bahkan nulle de' engka mato massempajang masegi, engka mato massempajang issa. Akan tetapi, lesu sinampe, tetap kasi mau satu tetap minum kopi terus. Salah persoalan. Ini kata ini. Rejeki pas sendiri. Tapi orang yang dicintai oleh Allah, Bapak Ibu sekalian, malemma ladde siruntu sendiri, malemma nyawana. Kenapa? Ipalolong matti Puang Allah Ta'ala supaya iyaro engka simata siruntu sendiri, itu Hadirin sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang kita peringati perjalanannya pada kesempatan ini. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Yaitu mabbicara Isra dan Mi'raj. Sebenarnya ini dua peristiwa ini adalah proses kehidupan kita di dunia ini sebenarnya. Sikennai ayatna Puang Allah Ta'ala di surah Al-Asr, "Wal asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Aga iyaro? Makkedai Puang Allah Ta'ala, demi masa, demi waktu. Innal insana, majeppunna ko rupa tau engka maneng ri lalenna arogengnge, illal ladzina amanu, sangadinna tau mateppe, wa amilus shalihat. Jadi ini dua syarat ini, ini berkaitan dengan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mau selamat, mau selamat, maka ambil pelajaran, alami agguru mirajenna Nabitta. Aga mirajenna Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Dua kata, dua peristiwa, aga Isra, diperjalankan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Maha suci Allah, mapaccingi Puang Allah Ta'ala, iya engka pajokkawi pallawangi ata ripojinna riasengnge Muhammad. Minal Masjidil Haram, dari Masjidil Haram, ilal Masjidil Aqsa. Iyana Isra. Iyana Isra. Aga najello Israel. Iyanaro menre, iyanaritu hablum minan nas. Pakkulo iya tauwe, mega tu iyaro Isra Mi'raj. Aga Isra? Nah, perjalanan horizontal. Nah, kemudian perjalanan vertikal. Apa maknanya ini, Bapak Ibu sekalian? Seakan-akan makkeda Allah Ta'ala, wahai hambaku, sebelum kamu mi'raj, sebelum kamu menghadap Allah, Isralah dulu. Isralah itu apa itu? Makessing yolo hubunganmu pada rupa tau. Jangan coba-coba kamu mi'raj. Sujud ko ri oloku, tapi di dalam kehidupan kamu engka masepelekan pada rupa tau. Ini yang banyak tuh. Setiap bulan umrah. Bulan-bulan pendek karena barangnya umrah. Akan tetapi engka bali bolana, namun anrena tennulle pasikanna-kanna maneng. Namun anrena tennulle to iyaro. Kalau tak siesso mopa kemana tadi, tapi engka mato iyaro. Iwene ko mau ini, dia tidak perhatikan kita. Padahal orang miskin yang ada di sekitar kita itu dia punya hak terhadap kita. Engka hakna ya. Makanya ketika kita berteriak, "Labbaik Allahumma laka labbaik." Eh, Puang, kenapa ini? Tapanuhi panggilanmu, makanya Allah Ta'ala, ini panggilanmu. Kenapa? Engka tebali bolamu, he. Dia hidup menderita, dia hidup sengsara, anu anrena tennulle to patungkasi. Tapi engka moto iko tabbolo-bolo anremu. Engka ko talebbi-lebbi, lebbi engka ko menre Mekka daripada engka ko kunci kasi bali bolamu, nama kunci kasi bali bolamu. Makanya Allah napaisra ro Nabitta, de napakkiraja itu. Loki napakkumpul Allah Ta'ala, makessing iyo hubungan barang tau. Ya. Terutama dalam berkeluarga, Bapak Ibu sekalian. Kalau kita misalnya akan ini, itu ya terjadi, apa namanya, banyak ujiannya. Banyak ujiannya, Bapak Ibu sekalian. Ya. Di dalam berkeluarga ini kadang-kadang kita melihat ada satu keluarga, dia lebih sopan terhadap orang lain daripada keluarganya sendiri. Ye kulakkenna tauwe sopan. Ye kulakkenna tauwe makessing batena palenna tenangnge, tapi ye kulakkenna makurang ajar. Biasa kan begitu. Ye kulakkenna tauwe tabe puang anre iki anre. Apa tu puang, tambah ni puang, kita sifat. Di sana lakkenna tidak. Mana? Oh, nak mana ni? Ada yang ini kurang. Terkadang kita tidak sadar, Bapak Ibu sekalian. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ini ya, lalu kita aneh itu lalu. Aneh. Iya. Yang pecah itu mana? Nah, pokoknya nanti malam nanti. Ya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, jadi itu sadar. Oh, sih, ya. Ya. Itu kita kira-kira apa tuh? Tapi saya kira di online tidak ada itu. Lebih sopan kepada orang lain daripada keluarganya sendiri. Apalagi ada orang engka lo lettu kena caccana, padahal namo dia. Alena pajjami nyameng tu. Apa? Mana kamu deceng, Pak? Ada juga seperti itu, Pak. Iko engka lakkainna papperi, to bapakna di, Ma, pagalli kolam, Ma, pagalli pecceng, Ma, pappakkabaja lampu, Ma. Yekko nissengngi lakkainna narekki to bapakna di, percaya. Padahal kalau kita lihat, lihat kesehariannya, rumah masjid, rumah masjid, rumah masjid, tapi dia masjid apa? Makanya kita, wallah, demi Allah, kata Nabi, iko tu makkeda alena makessing. Iko tu makkeda alena teppe, tapi hakikatnya de'ga teppe Puang Allah Ta'ala, karena kamu memuliakan orang tuamu. Orang tuamu, mertuamu sama posisinya sekarang, nasaba ada yang punya anak menjadi perubahan. Ya, toh? Tapi ini tolong ini mertua, sebagai juga mertua tentu engka to, engka to, itu makkeda, ini mertua, ini mertua, so, ini juga tak boleh itu juga. Nggak ada campur tosi. Biarkan anak kita itu menyelesaikan masalahnya. Tapi kalau kita diminta untuk membantu masalahnya, dia tidak. De'na wedding. Makanya dulu tadi, memang itu melettutta posisinya sudah menjadi anak. Tapi biar bagaimana, darah yang mengalir dalam dirinya, itu tidak apa-apa, itu tidak apa-apa, bro. Aja modern melettutta, bapak modern anakta. Sisala tu. Pak, mucerenni anakta kan darana, darata tu. Berarti de'na marigaga. Yacereng, nasaba kita punya tetangga. Itu ini adalah yacereng kita bapak kan biasa, kalau bawa selesai, selesai. Tapi kalau dituntas dan tidak ada pemandangan dengan kita, pasti kita. Makanya jangan malah heran, biasa ada terjadi clash antara mertua dengan menantu. Kan itu tadi, mertua juga tidak tahu memposisikan diri. Tapi mertua yang baik adalah hanya memantau anak-anaknya ketika ada masalah, dia bisa memberikan pertimbangan masalah supaya selesaikan masalah. Baik. Jangan gunakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di dalam Al-Quran, makanya Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada etoko ri Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wal tanzur nafs, maka periksa diri kalian. Ya. Nasuroki Puang Allah Ta'ala periksa aleta. Karena terkadang kita ini manusia, kita lebih terbiasa menilai orang daripada menilai diri sendiri, Pak. Maka kita ini tahu, Pak, kita tidak bisa menilai diri kita. Makanya itu rioloi, cicca mate, bali bolana, memang misalnya kedo mate di bolana itu. Artinya apa? Dia lebih sering memperhatikan keburukan, kekurangan orang lain, dan dia sendiri kan tidak perhatikan. Makanya kata Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Maka periksalah dirimu apa yang kau persiapkan untuk menghadap Allah. Engka ada kira-kira. Jangan sampai kita menganggap diri kita, makanya, kenapa mau kuliah? Tapi apa yang terjadi? Mega matu, mega, mega terbuka masyarakat. Makanya ini Isra dan Mi'raj ini, napatturu Puang Allah Ta'ala, pamega-mega ini pakassi dulu rumah. Ya. Makanya itu di suatu ketika Rasulullah bersempajang, tiba-tiba setelah Rasulullah sholat, tiba-tiba ada perempuan di belakang itu dengan sempajang. Ya. Lalu ketika selesai sholat, makkeppi Nabitta, "Wahai sahabat, ini orang itu, naseng fulan, naseng dia fil jannah, bisa surga, maka silakan cara massempajang." Tapi makkedai, "Ya Rasul, makessing memang cara massempajang, tapi engka sellasa lain." Magai, degaga naseng bali bolana mewa ya. Dega bola, bali bolana mewa. Apa sulapa bali bolana mewa. Ada yang berkata, dia benar, terus neraka yang paling. Makanya, Pak, hati-hati. Bapak-bapak juga yang ibu kita, yang ibu pasangan ibu kita, yang kita mengerti dengan posisi perempuan. Maka kalau itu rame, dia mengerti. Kita di mata itu beda nama aku, kasih timang tepe, maka itu wasi. Namatekko beneta mappammula, jadi simacam. Jadi, ipoji beneta, jangan membuat dia bisa berdosa, Pak. Pak, jadi natolakki, namajai tette, dosa. Makanya seorang suami posisikan diri kita, jadi ipoji beneta, kita yolo keadaan. Detto kada maressa, detto kada matekko. Tapi ku matekko beneta, matekko makkulle Bapak Ibu sekalian, nampa kurang. Sekali-kali, tappa massureng di cola, tallima. Mana, tappa. Kalau matekko beneta, makkulle itu, macam, apa mulai ini, mau beli, massessa imana. Seandainya ini, hukum dokana makkulle itu makkulle, kira-kira itu apa, ada lettu kawan apa, Pak, bayangkan, mappammula tapi ada lettu tanassu. Tuli majjamai, papalori pole. Coba deh, pallala ni, mappammula lettu tanassu, ini kira-kira bilang. Pallala ni. Matekko di Bapak Ibu sekalian. Makanya perhatikan, yaitu matekko makkunrai, jangan coba-coba panenna. Pak, tanya, kunci maleppo, tanya maleppo. Tanya maleppo, tanya terus intinya. Yang matekko, tanya itu apa? Tapi kuloki mancaji denre, namu maka tekkona beneta, yaitu passuja cella, selesai persoalan. Pak, yaitu kemarin yang cella, tahu. Karena memang perempuan suka cinta dengan perhiasan. Yang namanya perhiasan itu termasuk uang dalam perhiasan. Makanya itu ada bedanya dengan perempuan. Yekko burane, yekko tama suruga matti, ada dijanji Puang Allah Ta'ala. Toh? Apa yang dijanjikan seorang laki-laki ketika masuk surga? Apa itu? Bidadari. Bidadari. Akhir bidadari, makkunrai. Jadi dia tuh burane memang bilang makkunrai. Ketika perempuan masuk surga, ada porsi janji Puang Allah Ta'ala. Burane kan? Dan apa? Dan burane. Yang dijanjikan oleh Allah perempuan itu adalah perhiasan. Makanya itu makkunrai salah perhiasan, cappa'na, termasuk ya. Enggak. Ye burane pappile, ye burane, tega mupile. Makkunrega iyarega orang parang kui, tappa masuk namanya sebagai makkunrai. Tapi ku makkunrai mutanai, makkunrai, tega mupile, burane ka, iyarega perhiasan, tapi perhiasan apa? Makanya, itu kalau digodang, di kalangan yang masing-masing punya pekerjaan, artis kenapa cepat bercerai? Mana? Karena wanita punya pekerjaan sendiri, Pak. Dia bisa memenuhi kehidupannya. Bahkan lebih baik dari itu laki. Artinya perhiasannya sudah terpenuhi. Ya tolong tuh makkurai, itu masalah berapa persen bawang, kemana kan? Perhiasan itu apa? Dia lagi itu. Dia lagi itu. Kenapa di desa, di kampung-kampung itu lebih perceraian, tingkat perceraian itu kurang? Karena tumpuan istri itu ada pada suaminya. Jadi sapparengngi perhiasan, tasapparengngi pegawai lawan, laki sehingga namun ya kasih tetap bertahan. Tapi coba di kota-kota, istri bekerja, suami bekerja, sama-sama bekerja. Yekku masalah burane, nasaling maka ada kata. Makanya, kalau ada masalah, masalah ibu, oh ibu, oh ibu, oh ibu, wah, begitu. Makanya itu, yekku magelli-gelli latte tabu, manyampa tabu. Ada pakurana, pamana, kita ada lakketta, bapakna, lo kantor, kantor, kantor. Ada masalah ini. Lo kilo pakai-pakai bapakna, pakai pakai, berarti ada masalah. Mungkin pura mujanci wettunna wenni Juma, de' nakajadiang. Oke? Makanya magampang yekko magelli lakketta mappake tappatinjani jennina. Musalekkoi, nampa kulengngi tama kamarae, mututu kunci. Messu matu marica kemmenna, apa bapakna makkeda kampong semoga kemmenna inakku, ada wale lagi matu lesu tak pada kali. Mana yang kenapa? Tidak untuk siapa-apa. Tapi coba deh, yang makkunrai macai, makkunrai magelli, rek tama kamar, yang tidak berkumpa. Tenaga nak kata dia nama apa sih? Mana salah menyelesaikan masalah. Yekko magelli makkunrai, toi, tappatikkenni jarinna. Benre otoe, benre motoro'e, mulaleangngi tama kotae. Mupattamai tokona, toko emasna Aji Ambo. Nah, tappa selesai persoalan ini. Kenapa? Karena toi, nasaba lumrah dan kodrat perempuan seperti ini. Makanya beda. Makanya jangan heran laki-laki biasa rela habis-habisan demi perempuan. Toh? Dia urusi ini mati kurang dari itu. Dia urusi. Yang penting dia bisa mendapatkan wanita ini. Kenapa? Itu pasti. Jangan mengatakan, maka inilah Israel, Israel, napaguruki Puang Allah Ta'ala. Denre ayat. Makkeda, "Wa amilus shalihat," yaitu amal-amal saleh. Amal saleh itu berkenaan dengan sesama. Yaitu salama wa amilus shalihat. Itu dia amal saleh. Ustaz, engka biasa wangkalinga makkeda, tennia amala pattamaki suruga. Aga pale? Pammasena Puang Allah. Saya bilang, betul. Tennia amalatta pattamaki suruga, tapi pammasena Puang Allah Ta'ala. Naekiya untuk lolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala, mebbuki laleng-laleng wedding namaseki Puang Allah Ta'ala. Ya. Sama halnya, Ustaz, kalau juppa ati, tennia iyaro kekuasaan maneng, tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, betul. Betul, tapi itu loki juppa. iyaro ase, baje-baje itu sibuk-sibuk supaya engka dolo, engka dolo mammase. Makkuno idi rupa tauwe supaya engka iyaro simata namase Puang Allah Ta'ala, laleng pammase. Ustaz, ada kisah, ada riwayat seorang perempuan yang bekerja malam, ada pada jam mappengungasi atau bukan. Ya, boleh buka di klub malam lah, untuk sekarang. Boleh klub malam ni. Ya, nasaba majjama makkunrai kasi, ya, makkunrai bantu. Kembali dari pekerjaannya dalam keadaan mabuk, naruntu asu, lima dekka, lima dulu. Gangkanna nala sandala'na sellonna, natuku mala uwai, nawenung iyaro asie, nala malessi lari. Menurut riwayat, iyaro makkunraie meneruskan perjalanannya, depa nalettu bolana, namate laleng. Ternyata, iyaro nabilangi Puang Allah Ta'ala, wettunna depa nabilangi. Wettunna napau, nabenni asie, nacappuri deceng, sehingga diampuni dosa-dosanya oleh Allah, dimasukkan di dalam surga Allah. Karena dia adalah husnul khatimah. Tapi dia tu malah acco. Dia tu contoh ada makkeda, tidak semua orang bisa mendapatkan sesuatu seperti itu, Pak. De' nasenna tauwe de' rupa masa apa. Makanya carata ini tolong pamasei Puang Allah Ta'ala, mekku sibuk-sibuk dalam pammase. Dengan cara apa? Wa amilus shalihat. Oh, massempajang, apalagi nanti ini, Pak. Yang dikandung dalam lima itu adalah salat. Tidak lain selain sempajang. Makanya selalu saya katakan, apapun aktivitas kita, apapun pekerjaan kita, apapun kesibukan kita, sempatkan diri kita untuk sholat. Ustaz, terlambat, kalau terlambat itu bukan. Ustaz, mappettu-pettu sempajang iya, tapi mappettu-pettu, itu bukan. Ya. Itu bukan. Mudah-mudahan mampu. Ya, bisa sempajang mappettu-pettu, tidak apa-apa masih dia, tapi kecil. Iga bisa matu ketua masjid, apa kita mulai luang, luang. Tapa semangat, supaya masjid. Nah, engka iyaro runtu deceng namanya nyawa pintu pakkasiwiang Puang. Ternyata kalau itu, ya betul. Maka diamin. Dan situlah Allah nakenna pammase, nakenna Allah Ta'ala, nakenna menyambut jawab itu sempajang. Padahal ini maka betul. Karena kita tidak pergi. Ya. Oh, Ibu. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Kita bukan ada berjalan cerita. Kita mungkin. Ya, Mak. Jaga kipas ini. Siji, dua, tellu, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Ada, ada. Jangan sampai megang kipasnya daripada berjamaah. Engka yang butuh apa tuh? Megang yang masih daripada berjamaah. Lima yang masih. Apa tuh pada sini? Sampai berjamaah. Apa tuh? Imangnge, engka lama biasa itu ya, ciki bawang, bukan itu. Bukan rahasia. Daerah-daerah kecil sana. Saya singgah sholat Isya di Pimpa Masjid. Sini Bapak. Ucini keluarga ini masyarakat. Massempajang apa gitu? sempajang sari, sudah beda. Loka makkeda sempajang sunnah, kalau kau salah. Jadi, maddeppe-deppe ka kalau satu, jadi, oh, masa sempajang sari. Jadi, maksudnya, oh, ini tanpa yang pakai kamu, Mas, ini. Pakai alat, apa, jadi, Mas, apa, Allah Akbar. Kan? Bayangkan, Pak. Ada yang Pak, ada yang Pak, ada yang itu. Dia kan mati. Hal ini kan, oh, kalau itu, oh, tidak ada orang yang tarik. Ini, Pak. Wah, setelah keadaan ulama, kita. Nah, ini yang perlu kita ulas, Bapak Ibu. Pas kita sampai ke kau ini, ada lagi, itu 10 kilo. Mungkin lah. Nah, tapi pambali bola, ini makan, ini. Nah, bagaimana lari-lari? Lari, lari, tapi anak bapak di bola masjid, itu makan, tapi agama ini masalah. Hebat. Hatinya. Kenapa? Dia sibuk memberikan nutrisi kepada badannya. Empat sehat, dua sempurna, Pak. Sibuk makan, tapi lupa memberikan makanan, lupa memberikan nutrisi kepada hati. Perlu kita pahami bahwa hati kita ini butuh makan, Pak. Perlu dipakai supaya sehat. Jadi sehat hati mudah menerima kebenaran. Jadi malasa hati, jadi dipangajarin bocah. Dipangajarin milik perlahan, berarti malasa hati. Makanya itu di dalam sebuah hadis, sekarang kita bisa mengatakan, "Innal hidayata bidallah. Idza salahat, salaha kulluhu, fa idza fasadat, fasadat kulluhu." Engka tu naseng Nabitta, untuk takkarita sini daging. Narekko makessing, ya, daging makessing maneng. Sebaliknya, narekko masolang, daging masolang maneng. Aga iyaro? Wa hiya alal qalb, iyanaritu ati. Jadi, ati sehat, makkeda ati makessing. Dewa ada tauwe makanja, makkitai, makkita makessing. Jokkai, jokka makessing. Magi, makessing ya, iya. Nah, makanya kita asal makessing, ya, makessing magi. Tapi kapan ini rusak, masolang ini, manenang kita semua tauwe. Makkitai dia masalah kita. Jadi, jokka itu punya masalah jokka. Kenapa? Iya sumbernya masalah. Makanya ini setiap saat juga dikasih nutrisi. Apa nutrisinya hati? Dari apa ini? Apa ini? Apa nutrisinya hati, Bapak Ibu sekalian? Nomor satu, zikri. Jadi, zikri, zikri. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Memang bawa zikir. Zikri. Dibantu ya, iya. Itulah makanan yang nutrisinya hati, zikir. Apa lagi makanannya hati? Baca-baca Quran. Berapa dua, tiga ayat, lima ayat. Tapi setiap saat istiqomah. Itulah perlu sejuz, itulah perlu setengah juz, satu kali mengaji, tak perlu. Satu lembar, satu halaman, tak perlu. Biar dua tiga ayat, yang penting istiqomah. Sampai hati kita. Jadi, biasa ke anre, anre na mega. Yang penting istiqomah, oke, panre. Apalagi banyak-banyaklah bersalawat kepada Rasulullah. Allahumma shalli Betul. Jadi pakai Sayyidina benar. Tak ada masalah. Apa bedanya, Ustaz? Apa bedanya? Yang mengatakan Allahumma sholli ala Muhammad. Dengan kata Sayyidi guru, sholli ala Muhammad, hei anak guru, wahai santri, Sayyidi guru, guru pemerintah, guru wahai, pemerintah wahai. Ada kata pemerintah, entah apa kali, Pak. Padahal aku itu wettunna tellesu, itanai matu, talakka, nawai de, kamu pegawai. Aga kemudian anak guru, makkatabe guru sapa ka kemudian itu. Mana kemudian itu sapa lagi suruh to. Muka pagalati. Jadi, Allahumma sholli ala Muhammad. Ipalenna bawang. Tapi kuloki mappakalebbi, Allahumma sholli ala sayyidina. Kalau kita tengok ngomong boleh, ada kita kira dulu, pakai bawang. Tapi mana kita pada bawang, apa namanya bawang? Mappakalebbi. Itulah sayyidina, ipakalebbi Nabitta. Sama seperti itu. Yang mana benar? Benar semua. Boleh ini di bawah yang mana kita benar. Itu masalah. Hadirin sidang yang dimuliakan Allah. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Seddi riwayat pura narampe Nabitta makkeda, "Inna sholata minni kamaudi'i ra'si minal jasad." Majeppunna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Katakan dari aleta. Mana yang paling penting di antara kedua ini? Jadi, Pak, pilih. Jadi, pilih. Ustaz, namun dia jadi dia dapat itu. Ustaz, namun dia jadi dia dapat, Hah? Pak, namun sukku jari, sukku aja, aku dia dahulu. Ada siapa ya? Ada siapa? Dibuka yang masuk ke kemari untuk kita lihat. Duduk di tengah-tengah. Jadi kita nampak. Jadi kalau ini, coba kita masuk di mana, untuk itu, oleh dulu. Mau kita pakai? Muncul lagi. Misalnya foto gue, foto lagi. Mana kalau setan, kalau setan. Yang itu ada kali kata betul setan. Jadi orang yang tekan kepalanya itu adalah setan. Nama kadang-kadang kita. Todena sempajang pada lona todena. Jadi, ketika bukan setan, namakkedai, engka setan tama suruga. Jadi, apa? Artinya apa? Jadi, loki langsung Puang Allah Ta'ala assempajang. Jaga mengatakan, jadi, memang tu massempajang, nakali loro Puang Allah Ta'ala. Loro kawan. Makanya saya bilang tadi, jadi, ya. Ya, betul, lama itu kan, loro, kan, betul, kan, sama nih, kadang-kadang kalau kuat, tapi apa, betul, nih. Ya, kada tahu, tak betul, nih. Jadi, kami sini ya, terus, ya, sini, nah, ya, betul, sama-sama, nih. Kan begitu. Tapi, mereka sampai. Agak sama, ya, apa? Nakali loro. Karena itu sekalian, jokka-jokka masjid, tolak gereja, menyalahkan apalanna, dihukum karena itu cuma kerja masjid, apalagi ini mantap. Wah, itu silakan. Coba satu ini orang tahu-tahu ini ayat betul. Kasih-kasih sedih. Kalau tahu, kalau tahu, ada kan? Iya. Itu ada kira-kira. Bapatta makessing to, imatta makessing to, masigitta alhamdulillah. De'to na maloppo, de'to na, tapi ada. Apalagi bakutu bawanna itu, tidak pasti menerima kerjaan. Jadi, maksud tolong itu, maksud masigitta yang ini, bukan apa-apa, itu maksudnya. Ini itu apa? Kalau Hadirin kita yang dimuliakan Allah, inilah bukti yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan Bapak dan Ibu sekalian, dan bisa menjadi sebuah pelajaran terbaik untuk kita. Inti daripada apa yang saya sampaikan pada malam hari ini, aduh, aduh, Isra Mi'raj kita ada ya, Roh. Pakessing lolo hubungan kepada Allah. Iya. Tidak usah repot-repot, tanah suci terus, tanah suci terus. Tapi ada tetangga-tetangga kita, ada saudara-saudara kita yang perlu memaafkan kita. Dia pernah datang, mulai bicara, mulai berdiri. Ya. Banyak orang kita sudah kita sakiti, pakessing lolo. Kata Allah Ta'ala, kenapa? Jadi, kalau kita bunuh kalimat Allah Ta'ala, ini perlu lagi. Pakessing lolo, imam itu tidak gampang buat. Gampang buat. Tapi kalau kau banyak satu kamu kepada manusia, dia lebih mampu kamu terasa. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini yang saya sampaikan. Jadi, mudah-mudahan Pak Barakah, mudah-mudahan ini siwe, mantap ini Pak Barakah, gimana? Sebab kita yang lebih malah, apalagi itu. Sekian, wabillahi taufiq was sa'adah, dan mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.